Sekaa Bleganjur, Banjar Dinas Kauh Luan, abdi Jero Jempiring. Untuk itu, beri tepuk tangan yang meriah. Aryani. Putu Aryani. Madé Dasni. Ketut Gita. Menék lah. Oh, menék, menék. Beli ini nopal. Cek, cek. Ale, ale, ale. Jaya! Polwan maju! Sada mijil kondang lampah Bapa Malang Tamak. Lumaris, lumaris, imang belakanjur saking Jabaraga. Iya. Ang Mauri. Suksmaning manah aturang titiang marep Ida dané sareng samian sané sampun ledang Ida. Amin. Rauh mriki ka Monumen Jagaraga. Iya, tepuk tangan yang meriah dulu niki. Wah, makejang mabaju barak, kanti MC né masih mabaju barak, pang makejang barak-barak, pang makejang barak-barak. Aduh. Sing kodag-kodag liang keneh tiangé prasida malih titiang hadir driki ngarang rayah driki ring Désa Jagaraga. Sané wau nika sampun sané mawasta Bleganjur saking Désa Jagaraga, ané jegag-jegeg makejang. Oh, to, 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 tingalin, tingalin, tingalin. Uling puan bepayas, uling puan bepayas. Dadong-dadong biasané manyi ngarit, biasané jul jadi nganggon baju ané barak-barak. Begitu kasih nganggon payung ané, apa, nganggon udeng putih. Mih, Déwa Ratu jegég-jegég né sing kodag ben jegég né Déwa Ratu. Hah. Pang kéto sampai ané madan Bu Aris Sujati sampai iri. Ningalin ané madan kejegégan ibu-ibu ké bleganjuran.